de. Kerbau. Iyo, kulit kerbau. Eh, pas tu aman biasa rimu. Beduk. Oh, di kapal lawatan. Oh, dia agama Katolik, Pak. Ya, copot sama jantung. Gila, isi. Eh, kemaduk. Sana pakai jadi pusat. Malu hadir.